Hai coverage khaimani bagwi. Moni karon hwnkhe chwng borokno bar bar saka hachingsa tisanani off khaidi hinwi. Aboni poroborti bo borok kunu oboni wngko ya, mani ya chini kokno tisaino tongo, tisaino tongo. Hwnkhe tini khe borok dol malaiwi thanglaikha chwng tikiliya wngwi chini para rok thana nai tongbaikha jotono, lama thana nai tongbaikha, kheto thangbaikha. Pura totally thangbaijak sukno chini yango. Hwnkhe chwng oboni bagwi tongmanlai sukliya bar bar samani yagulo borok mani ya wngwi chwng tini khe thangwi borokno kisa oko nahalaikha, action nahalaikha. Emne kaibwswk rok machine? Emne machine 20 ta hai rok wngmani, 20 ta rok. Kagoj potro rok, mine license rok to tongo, kagoj rok to tongo. Ni bagwi bongni kunu kagoj potro kwrwi, kunu license paisens kwrwi, bongni kwrwi no. Kwrwi. Tisai tong, obo bo chwng siya. Borok mas mani ya khe to power manjak no hwnwi ma uansugo ta. Hwnkhe chwng bar bar tongwi malailiya obono wngwi ma thanglaikha chini jaga thangjak bwle. Nok thangjak. Chwng bwkha tong maliya, ma thangkha, kosto chwng. Beng thana ba chwng. Pas kani, soi kani jaga thangjak. Kheto thang pano chini, do kheto thangkha. O nok thangkha chwng boro thangnai, boro tongwi nai chwng. Obo si chini asol, chwng boro thang tongwi nai. Lama to thangjak no. Thangwi saijak. Bar bar thangwi borokno mana khaijak. Borok kokno care khaiya ta. Tini hingkai forest rok phaikho. Rang na phaina bagwi. 11:30 digi rogo. Hingkai chai jona borok chini yakni nukha hanta. Hingkai nukhai forest rokno swngkha bo nor tahani hai. Borok rang na phaina hai hinsa bo. Hingkai ar kaisa dol rok parani, je a chai jona nuknai rok joto borok no saha baikha, phone khaikha. Hingkai khwna laikha joto parani no kuthumlai chwng nongkhorlaikha ta. A gari no atok khai narwkna bagwi. Hingkai chwng thangya sini no, chwng aro sogwi ya sini no gari thang paikha. Khar thangkha. Khar thangkha. A gari no bo a narwknai rok chabi tonmani. Tar bai tar khe ba oi thang. Abo hai khe khar thangkha. Khar thangkha ta. Hingke khorok bwswk phaimani forester rok? Forester rok le bisi le bangya. Chwng nugwi liya tai kok bui samani kok bai ta. Hingke to phano chwng narwk da mano hwnwi joto amchaini borok no jotono thumbui. Chwng gari kasunani hinwi thangmani. Chwng gari se malai liya. Bongno mayani guru, chwng bongno mayani guru khe machine o chwng kokha ta. Machine kokha ni bado ta mang kha. Emne tomung no tabuk sokjak. Chwng teibo kotor samung ma khainai, kwrak ma khainai. Chini jaga thangjak, jaga kaisa kaisa ni pas kani, soi kani jaga thangjak. Hingkai borok to hachingsa tisai chao. Borok khai to motamuti, borok khai asuda arang phai chalai, sini khai bohok si kwma o hwnkhe kheto jomi kwrwi, chwng bobishoto bwsa bwtwi no tam kwlangnai, tam phunu kwlangnai chini jaga rok. Ha? O kamni mung? Khe Birmohon Chaudhary para. Birmohon na, je hachingsa tisama jaga khe? Mokam. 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 Abo Mokam, Borkathal bo, Borkathal bo khobjago, abo tamo. Khobjago, chini Birmohon bo khobjago. Birmohon bo khobjago. O je balo hachingsa tisi tongo bai, mane bwswk rok poribar, mane bo kami, bo kami rok kisi nosto wng khna. Sob theke hingkai ko, chini o twi bru. Birmohon, Birmohon. Chintaram, Chakma. Chakma, Patni thangkha. Patni, Esrai, Sonai porjonto thangkha mo. Ayang ni kha kento borok le kwrwi. Chini o twi bru, Mokam mino borok hai. যে একটা অবস্থা হইছে, দেখেন, সব কিছু মাটির জলের সাথে তলিয়ে গেছে। তো আমাদের তো আর কোনো রক্ষা নাই, যতগুলা আমাদের যে এরিয়ার সম্পদ, সব কিছু ভাঙনের মুখে। তো আমরা বাধ্য হয়ে ওই যে ব্যক্তি গন্ডা ওই যে বালু তুলছে, যে বালু তুলছে। হ্যাঁ, ওই যে মেশিন টেশিন বন্ধ করতে হয়েছে। এই বন্ধ করাতে গিয়ে সেটা কোনো কথা কাটে কাটিতে পুরানো হয়েছে মেশিন। কয়টা মেশিন এমনি পুরানো হয়েছে? মেশিন বোধহয় আর 10টা বা 12টা 12টা শুনছিলাম। না, 12টা মেশিন পুড়ে লাইছে। পুড়ছে, পুড়ছে, ওই যে জনসাধারণ খুবই পুড়ছে আর কি। এখানে আমরা লোকাল বলছে ওই ফরেস্টাররা আইছিল, মাছ কি? আমি শুনেছি। কোনো একদিন আমাকে বলেছে, আপনাদের যে ফরেস্টাররা যে টাকা নিছে, কোনো এভিডেন্স আছেনি? তে প্রমাণ তো আমরা দেখছি না, তবু আমরা শুনি আপনারা টাকা নিয়ে আসে, ঘুষ খাইয়া খাইয়া ওই যে বালু তুলাইতেছে। এই আর কি। আজকে প্রমাণ পাইছেন আমরা? আজকে আমি পাইছি না, ও যারা দেখছে এরা পাইছে। ওনাদের মুখে আমি শুনছি, শোনার পর ওই যে গাড়ি ওগুলো আটকানো হয়েছে। এই আটকানোর পর গাড়িটা কিভাবে নিয়ে গেছে জানলাম না। ওই যে এই আর কি। গাড়ি চাবি বলে রয়েছে পাবলিক দ্বারা। শুনেছি। এই আর কি। আপনার নাম? আমার নাম পরেশ দেববর্মা। কোন পিএস অন্তর্গত? ওই যে কোন পিএস? সিদাই পিএস। সিদাই পিএস। অন্তর্গত। ওই যে এখানে আমাদের 5-7 কানি জায়গা রয়ে গেছে, সব কিছু মাটির সাথে তলিয়ে গেছে। এখন বোধহয় আধা কানির মতো আছে শুধু, এই আর কি। যতগুলা হাজার হাজার, প্রায় 1000 হেক্টর মতো। ওই যে এসরাই তো ওই যে বিমন। Thank you. অভিযোগ ইয়ে করছি, মানে বালু না উঠানে। তবু বালু উঠায়। ফরেস্টারও আয়া এখান থেকে মাছ কিনে, ফরেস্টার কিছু করে না। এর লেগে আমরা আজকে এখানে জমায়েত করছি যে আমরা মেশিন টিশিন পুড়া লাইমু। আজকে? আজকে। কয়টা ঘাট আছে এখানে? এখানে কমসে কম 10 হইতে 12টা ঘাট আছে। 12টা ঘাট। হ্যাঁ। এটা কোনো আছে কিনা এটা আমরা জানি না, কিন্তু আমরা তো গৃহস্থী করি না, আমরা ক্ষেত খুদ সব বাইঙ্গা বাইঙ্গা আয়ে। যেটা আপনি হাতে নাতে ধরছে, আজকে ধরছিল। কই গেছে? এরা বাইগা গেছে গাড়ি লইয়া। গাড়ি লইয়া গেছে? হ্যাঁ, ভাই, এরা চাবিটা রাখতে দিছে। গাড়ি লইয়া বাইগা গেছে এরা গাড়ি। কতজন আইছিল? কয়জন এখনো আইছিল? তারা কি সিভিল ড্রেসে আইছে না ড্রেসে? এই civil dress, civil dress আইছিল। এমনি সিভিল ড্রেস? হ্যাঁ, হ্যাঁ, সিভিল ড্রেস আইছিল। এই জায়গাটার নাম কি? বরকাঠাল। বরকাঠাল। হ্যাঁ, মকাম ব্রিজ। মকাম। মকামবাড়ি ব্রিজ। কোন পিএস অন্তর্গত? মোহনপুর। মোহনপুর। হ্যাঁ। সিদাই মোহনপুর। সিদাই মোহনপুর। আপনার নাম? বাদলগঞ্জ। বাদলগঞ্জ। আপনারা এখনো প্রশাসন ছাড়া এভাবে তুলা আদায় করছে। হ্যাঁ, এই বিষয়টা নিয়ে কি বলবেন? কি বলবো, এটা তো ক্যান্সেল করতে হইব যে কোনো প্রকার, এখানে না তোলার লাগে আমরা ইয়ে করছি। এমনি কত ক্ষেত এমনি নষ্ট হয়েছে? 1000 কানি উপর, এখান থেকে সোনাই বাজার অবধি। আর রাস্তা তো এখানে গাড়ি চালান যায় না। এখন যে বর্তমানে সোনাই অবধি গেলে 1200 কানি ক্ষেত সব ভেসে পড়ে গেছে। এটা কিসের জন্য হতে পারে? এটা এই বালু তোলার জন্য। আগে তো অত বছর বালু তোলা হয় না, নদীও ভাসে না। আর এই রুট তো 20 টাইল দিনে গাড়ি চালান যায় না, বালু লেগে এই সব দেহ রাস্তা সব ভাঙা। অনেকবার অ্যাক্সিডেন্টও হয়েছে, এটা লেগে আমরা বন্ধ করতে আসি। আমরা তো বারবার অভিযোগ কিছু করে না। অসংখ্য ধন্যবাদ।